chwng kobogo, chwng koinai, chwng yapha khoroknai, pal khe yapha khoroknai, pal khe yapha khoroknai. Chwng je paiyasak yapha khorogwi tongnai. Chini sir song joto tabuk chati mwswngwi chini o khelano chengsawi rikha. Chwng joto pal khe yapha khorogwi tongnai. Ang sayasak norok yapha khorogwi tongdi. Khoroklaiano tei risa riwi. Chwng joto pal khe yapha khoroklaiano. Aboni pore chini Tei chini takhuk okra Kalidhon Debbarmano bo bini achukthai achukna bagwi kobogo. Hwnkhe chini joto sir songno logi rinani bagwi kobogo. Chini Ram Sardalno bo bini achukthai achukna bagwi kobogo. Hambai, tini chini o jaga Ratanpur thung noklao thungnani bagwi je koi jonni under o. Chwng kisa srapsa, just 5 minutes. Puilano tini chini TTAADC hapang bai luajijak Tipra Football League Under 19. O luajijago tini participate khlaikha chini Baijalbari sub zonal bai Baijalbari sub zonal. Tini o pandao manjak phaikha chini borom gwnang Honorable MDC Sri Ananta Debbarma tei chini Khowai Zonal ni Chairman borom gwnang Sri Bishu Debbarma tei Baijalbari tei Basebari ni sub zonal ni sub ZDO tei chini Baijalbari sub zonal tei Basebari sub zonal ni chairman tei joto chini social worker rokno bo ani kha kaham tei hamjakma kupulung. Tei dolni team ni je players rokno bo dolni no ani hamjakma kupulung yapharwi norokno thaisa thainwi kok kwcharnani muchungo. Tini jotono saimano chini hani bubagra Maharaja Sri Sri Bir Bikram Manikya Bahadurni achaima sal. Tini o salo tangwi chwng football thwngna klaikha, obo norokno kiya cherwi sai khwnariwani. Tangwi hwnkhe norok jotono sio, jephuru chini sikla chalairok kha kaham tong kaham sak kaham tongnai, aphuruno chini somaj bo kwraknai. Aboni bagwi chini je bubagra Bir Bikram je imang nuklangmani, chini o hani bagwi samung tangna muchung nangmani, samung tang baiya je bar kwlangwi thangmani, abono samung tangnani bagwi chini haino hai chini Maharaja Bir Bikram kaya, chini Maharaja Sri Sri Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadurni sago tongo. Bini bisingtwi chini hani lukurokno kha baksa phan baksa yak baksa twlangwi o hano jwngjal phiyoknani bagwi tini chini bubagra soyong lam riwi tongo. O lam rithani chini sikla chalairokno belai kheno logi nango. Aboni bagwi chwng chini sikla chalairokno kha kaham, tong kaham toninani bagwi chwng khela dularok khwlaina bagwi belai kheno sak thana nango. Aboni bagwi chwng uansukthai kwlaio. Chwng tamo uansuknai kha khe, chini kami amchai rogo kwbangma jaga rogono chini sikla chalairok kaham kaham porinai, kaham kaham nukhungni cherairok, kaham kaham school porinairok tini drugs bai kubulwi tini ram korogwi tini sak hamya wngwi tongo. Aboni bagwi chwng TTAADC haphango Tipra Motha phaimani yagulo tini chwng uansukha chini sikla chalairokno chwng thwngmungni bisingtwibo chwng career swnamwi mano, bongno sak kaham kha kaham tong kaham bai tongwi mankha hwnkhe. Aboni bagwi tini Sports and Youth Affairs Department ni bwkhaktwi ang sak baithang tei chini Honorable CEM Sri Purno Chandra Jamatia tei chini hani bubagra Maharaja Sri Sri Pradyot Bikram Manikyani naikolphang bai tini o tournament tini chengjakkha. Tini o chengjakmani obo tei kheno tongo. Tini inter zonal competition hwnkhe je knockout kwplai khnai. Final o quarter final, semi final, final hwnkhe Khumulwng Stadium o thwngwi nai. Je kwplai wngnai first prize hwnkhe 3 lakh prize mannai. Second prize hwnkhe 1.5 lakh mannai. Third prize hwnkhe 75,000 mannai. Chini Tripura hao omono puila history je rwjwk kwbang rang bai chini o thwngkwrwngrokno chwng muthungwi tongmani. Aboni bagwi chini thwngkwrwngrokno chwng sip sip khe kwrwngkuk khlaiwi chwng national international player swnamnani bagwi chini TTAADC hapang Sports and Youth Affairs Department bwkhaktwi belai kheno sak thalaijak. Tei bubagra belai kheno chini sikla chalai bagwi uansukjak je chwng saimano chini India o football thwngkwrwng tongo. A jaga o chwng sabono sini khe Baichung Bhutia, Sunil Chhetri borok se sinio. Eba ang sanani muchungo chini Tripura haste o bo kwbangma jaga o chini Tiprasa Sunil Chhetri, Baichung Bhutia kwbangma achaijak tongo. Phiya ba borokno technically, financially thik mote borok support mayani bagwi borok tini o thwngna se maya wngwi tongo. Aboni bagwi tini TTAADC hapang uansukha tha kwbang kwrwng kwrwng thaya thangwi chini thwngkwrwngno thwngmungno hapharo sosawi kwrwngkuk khlainani bagwi tei drugs bai hakchalwi chini sikla chalairokno sak kaham tong kaham khe toriwi bwskango thansani chobao khorang tisawi ongkhormanani bagwi. Aboni bagwi phaidi chini thwngkwrwngrokno ang koinai. Bwskang jorao football thwngmani yagulo kwbangma thwngmung tongo. Basketball, football, cricket, judo, karate, boxing, gymnastic, kwbangma chini traditional game rok oborok bo bwskango chwng kwrwng kwrwng mwthangwi thangnai. Tei kwrwngno teibo kwrwng swnamwi chwng kuchuk level o rohornani chwng TTAADC hapang chaitugwi tongo. Bubagrani naikol phangbai, chini Honorable CM ni twidulmung bai, tai ang obono sanai, tini jesa dol phan jiti thung, jesa dol phan hari thung, chwng nok kaisa nok thwngnai ma hai chobo, chwng tini thwngnai no bo, dol no belai kheno kha kaham yapharo, harinai no bo kha kaham yapharnai, jitinai no bo kha kaham yapharnai, tangwi hwnkhe harinai tongwi se tei dolsa jiti bo, harinai kwrwi khe tei dolsa jiti maya, aboni bagwi dolnwi no important o khela thwngdani, kene ke, kwrwng rwngya haini kwrwi, tini khoroksa chini man bisingtwi bwskango chwng tei agulainai. Tei ang obono tini o manni bisingtwi jotto chini hasteni lukurokno eba saklaina muchungo tini bubagrani kwthar achaima salo rwgwi chini Khumulwngni je stadium tongmani obono bwskango Maharaja Bir Bikram Stadium swnamjaknai. Oboni mung Maharaja Bir Bikram Stadium pharjaknai. Tini chini bubagrani achaima, kwthar achaima salo dwgwi chini kwthar samung chengkha bwskango chini sikla chalairokno kha kaham sak kaham tonina bagwi o thwngmungni bisingtwi thwngmungno hapharo sosawi drugs bai chalai tongnani bagwi chwng jotto amchaini lukurok chwng aware ma tongnai. Tamni hwnkhe chwng sikla chalairok jephuru kwrak wngnai, aphuru somaj kwrak wngnai. Aboni bagwi chini sikla chalairok belai important chini somajo. Norok kwrak kaham kwrwng tongkhai se chini somaj bo kwrak wngnai. Aboni bagwi phaidi bwskang jorarogo teibo chwng omo hai khe kha baksa phan baksa yapri baksa khe chwng lam rwlaiano. Bwskango chwng chini choba kwplainani bagwi bubagrani imangno mukthang swnamnani bagwi jotto chini lukurok tini Maharaja Bir Bikram achaima salo chwng swmai chalaiano. Phaidi bubagrani imangno chwng mukthang swnamna bagwi jotto chini chalairok kha baksa phan baksa yapri baksa chwng yapri salainai. Tini bagwi aswk situng haino hai dolnwi no ani kha kaham yapharwi ani o kok bathum samani orono paikha, norok joto kaham kwrwng tongdi, jotono kaham tongdi, hambai.